Hingke bahai tumbai khazana mara kijing song thaklai norok jotono kaham korung no tongnai nei norokni bagai tini belai kheno munggnang tirpra hawa bebak bor rokno monirinai tei a video rok nai sung monuyai tong simaya bini a video asukena naithogo tei a video rok nai sung jotono mulangma sawo tei bohor rak sawoi khupoi rok koklai ma thanglai hingka ama haikeno tini norokni bagai Takhwk Khwlai Lifestyle video tui phaikha ganrok video plus ni paithak jara nai tongdi tei nangna sanamu chungrok takhono kok bor hini tega entertainment YouTube channel no subscribe khlai kongke subscribe khlai paidi ga paidi tini video no changlai sinai tini dorong ni bagai lifestyle video tui phaiman hingkai je norok jotono sinio norok jotono bini YouTube channel no subscribe khlaijak nongna baksa bono chajagi tonga hanga kaiba bono sajaya kusukuri bini video rok nai chung jotono hamjagoti moninanai muchungoti bohorok rakslai thanglayo Takhwk Pungkhirai Ni Lifestyle video norokni bagai tui phaikha ang o Pungkhirai bai kok rok salaika bini Instagram tei bono ang sungka bini lifestyle kurinani hinai bapura no saw I rimano nei amoni yagulo bonang kabangma collection sungka a collection ni answer babahai jeng Simon Paidi bini lifestyle rok no hingke Pungkhirai ni real name tamo phari sung Simon chini Takhwk Pungkhirai ni real name Takhwk Pungkhirai ni real name hingkai Sagor de Borma tei bini nickname eba ringjak mani bumung hingke twiyung bai Pungkhirai ni bono ringjago hingke bono YouTube jeng nugui cinema ni hingkai Pungkhirai ni sung sini asemani sal hingkai 16 March 2000 bo asayo bini present as hingkai o 2023 by 23 year plus hingka hingka phari sung tabuk saimle bini religion tamo bini religion hingkai Christian bini kami bojagawo bini kami ni bumung tamo bini kami ni bumung hingke Danchara Deborma para bini district hingkai Dalai town hingke ba Ambasa phari sung hingkai saimle tabuk bini family wo members khorok bwswk tong eba bini nukhungo khorok bwswk tong bini family wo jotoi khorok bwrui tongo arar bisingo bini baba tei bini ama tei bini phayung khoroksa tongo hingkai phari sung tabuk saimon haina hai bini qualification bwswk bini qualification ke BA honors bo history ti BA khlai tongo bini profession tamo hingkai bini profession hingkai YouTuber bini hobbies hingkai singing playing guitar piano listening songs amorok bo belai na chajago boru chapnarok chajago thunarok chajago guitar tamnarok chajago piano tamnarok chajago tei samu rok khananani bo belai kheno hamjago tabo saimla bini favorite food tamo bini favorite food hingkai mui borok muya chakhai dalok wahan chakhai wahan mosdeng bangirok tei awandru chanarok belai kheno bo thokjak favorite playing botamo khelarok no chajak bo o jaga o sika angno o bo simano norokno screen no phonogoi riwano bo sawo I am very weak in sport so I don't have any favorite sport bo khelarok thungnani belakno weak hini sawo tei phiaba bo omo haino ani khela chajak mani hini bo ama ke select khlai tonia hini je chini Takhwk Pungkhirai eba Pungkhirai YouTube boto kobangma video sonamka bororokno monirika bohok borak sarika tobo tongthogrika interest bo khlairika ga bo YouTube payment na makasa ama haino ni kaisa collection tongi mano ga haini bagi ang bono nini income kiya sadi ni samani bwswk first payment phayako but app promotion rok khai manto bufru ke 5000 एबा बुफ्रुके बा 7000 तै बुफ्रुके बा 0000 हिनि साका आमति नि साका नरक साइमा kana hangke bini jeta income bwswk hingke bo amahai app promotion rok khlai 5000 ba 7000 income khlaio teba bini first jeta YouTube ni payment tabosuk gerti bo manyakho mantati rok khana bo first payment phayako ni sao hingke ang bono sungka hingke Takhwk nung present tamo khaisa hini ang Pungkhirai no sungka aproka Pungkhirai no saka ang tabuk YouTube khayote logi cherai rok no ti sonrok phurungo ni bo sao bini weight te height hingke bwswk jeng phari saimolene bini weight hingke ba 65 kg height hingke chukma hingke 5.5 feet
हिंखै आं बनो सोंगा पाइथागो हिंखै तिप्राओ तो गोबांमा एक्टरेस दं मुलाना ते एक्टर बो दङ हिंखै नों आबरकनो साब चाजाखिनि आं बनो सोंका हिंखै बाफुरो साका फेवरेट एक्टर सोंगा हिंखै बिनि कं बरग तिप्रासानि बिसिङो मनुज देबबर्मा अभिषेक ते क्रुसाल ते रॉकी ते शुभजित नि बो साका हिंखै एक्ट्रेस रंनि बिसिङो हिंखै एबा नायकरंनि बिसिङो हिंखै बुखुक बिबा जमातिया बुखुक पिनाकी देबबर्मा ते बुखुक लिपिका देबबर्मा संनो बो चाजागते बिनि फेवरेट नि बो साका जत्तनि पाइथागो आं बनो सोंमानि हिंखे निनि गार्लफ्रेंड तततं हिनि आं बनो सोंका हिंखे बसाव तंगो नि स्मि साका हिंखे आं बनो बुमुरले सोंलिया पाइथागो आं बनो आं साका हामबाय ब्रो दबो बनो साका आव वेलकाम नि साका बेलायखनो हामबाय norok takhwk pungkhirai ni lifestyle video nayei norok saiman kana khakla norok o video no chajakhana hanai norok tomwng chajak hanka o video no tei chini takhwk pungkhirai eba pungkhirai ni fan gi tong hanka o video no 100 like supungri di te norok takhwk sagar ni eba takhwk pungkhirai ni youtube channel no subscribe khlai kongka ang link description ri dika kaini bini youtube channel tongo kaisa angke x-tiprasa norok jotono saimano ang tising bini kabang dubbing video nai sing muni norok musungo tei mumu muni layo tobo tong thogo interest mano angke tei bini norok ama haino jete explain video nai na musungi tong hangkai bo tei english rok no explain video khlai salamai dawo amongke twiyung hini youtube channel tongo ingka abono norok subscribe khlai paidi tei norok takphona ani instagram o follow kaya gonga follow khlai na di ingka haina haina next video malai pinai jatnana hambai bye